Fruts, al è rivât siôr Timp! O ai di stâ fer, imobil. E je rivade la primevere, e cu la primevere, si sa, a sflorissin lis rosis bielis, coloradis e profumadis. A son coloradis par vie che a àn di tirâ dongje lis mês creaturis preferidis. E jo o ai di cjalâlis di dongje cu la mê lint di ingrandiment. Ma no pues fâ moviments svelts, se no a scjampin vie. Ma lis rosis mi fasin ghiti ghiti intal nâs e mi fasin starnudâ. Vêso capît cui che o stoi spietant? Ve ca un indovinel par scuvierzilu. Fâs un pas a drete e po une gjeromete, tocjiti la lenghe, met un dêt tal cjâf, concentriti une vore e siere cu la clâf. Cjalimi, o soi biel, ti puarti un enigme e ancje induvinel. Cuant che e nas e je une ruie, no je brute propit par nuie. Po dopo e cres cun tancj colôrs e si poe su pai flôrs. Cui ise? La pavee, po! Veviso induvinât? Brâfs! Oh, ve li che and è une! No sta scjampâ vie, Ninine! Maman!